Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. ХӀама дий, кагий нах, фу деш да шо? Я, хӀама дац, шо деш да? Да, хӀама дац, ер ма дий аьнна. Шо воккхагӀа вар малагӀа ва? Адам ва-кх. Адам, хьо юкъе латта веза. Шо шиннех воккхагӀа малагӀа ва? Со ва. Хьо Адама аьрда оагӀорахьа хила веза. Малик, хьо аьтта оагӀорахьа хила веза. Наькъа долхача хана хьа нийса ва, Дала дикача наькъа долда шо. Раьза хилва. ГӀалгӀай Ӏадатагӏа воккхагӀа вар юкъе ваь веза. Цунна тӀехьа воагӀаш вар аьрда оагӀорахьа хила веза. ТӀаккха воагӀаш вар аьтта оагӀорахьа хила веза. Кхы а нагахьа санна царца нах бале, аьрда оагӀорахьа волаш, цунна тӀехьа воагӀар аьтта оагӀорахьа волаш, иштта нах дукхагӀа мел хул, иштта хьаба беза. ВоккхагӀа вар ах гӀа, на полшага хьалхашка ваь веза. Царна тӀехьа боагӀар ах гӀа, тӀехьашкахьа боагӀаш, тӀехьашкахьа боагӀаш, иштта хила деза. Нагахьа санна царца кхалнах бале, цӀена тӀара кхалнах, хийра боацаш, уж хьалхашка болх. Нагахьа санна хийра кхалнах бале, уж тӀехьа хьаба беза. Вай Ӏадаташ лораде, видео дӀахьайта аз.